Little Red Riding Hood. Fairy Tale by the Grimm Brothers. Read by Kaz Ichirov. Caperucita Roja. Un cuento de hadas de los hermanos Grimm. Leído por Kaz Ichirov. Once upon a time there was a sweet little girl. Everyone who saw her liked her, but most of all her grandmother, who did not know what to give her next. Había una vez una adorable niña, que era querida por todo aquel que la conociera, pero sobre todo por su abuelita, y no quedaba nada que no le hubiera dado a la niña. Once she gave her a little cap made of red velvet. Because it suited her so well, and she wanted to wear it all the time, she came to be known as Little Red Riding Hood. Una vez le regaló una pequeña caperuza de color rojo. Le quedaba tan bien que ella la usaba todo el tiempo, así que la empezaron a llamar Caperucita Roja. One day her mother said to her, "Come, Little Red Riding Hood. Here is a piece of cake and a bottle of wine. Take them to your grandmother. She is sick and weak, and they will do her well." Un día, su madre le dijo, «Ven, Caperucita Roja, aquí tengo un pastel y una botella de vino. Llévaselas a tu abuelita, que está enfermita y débil. Esto le ayudará. Mind your manners and give her my greetings. Behave yourself on the way, and do not leave the path, or you might fall and break the bottle, and then there will be nothing for your sick grandmother." Little Red Riding Hood promised to obey her mother. Sé amable y salúdala de mi parte. Pórtate bien y no te apartes del camino, o podrías caerte y romper la botella. Entonces no quedará nada para tu enferma abuelita. Caperucita Roja le prometió a su madre que la obedecería. The grandmother lived in the forest, a half hour from the village. Little Red Riding Hood met a wolf in the forest. She did not know what a wicked animal he was, and was not afraid of him. La abuela vivía en lo profundo del bosque, a media hora a pie del pueblo. En el bosque, Caperucita Roja encontró un lobo, pero no sabía lo malvado que era esa bestia, así que no le tenía miedo. Good day to you, Little Red Riding Hood. Good day to you, Wolf. Where are you going so early, Little Red Riding Hood? To grandmother's. Buenos días, Caperucita Roja, dijo el lobo. Buenos días a ti, lobo. ¿A dónde vas tan temprano, Caperucita Roja? A casa de mi abuelita. And what are you carrying under your apron? Wine and cake. We baked it yesterday. Grandma is sick and weak. This could invigorate and strengthen her. ¿Y qué llevas debajo de tu delantal? Vino y pastel. Lo horneamos ayer. La abuelita está enferma y débil. Esto podría vigorizarla y fortalecerla. Little Red Riding Hood, just where does your grandmother live? Her house is a good quarter hour from here in the woods, under the 3 large oak trees. There's a hedge there. You must know the place, said Little Red Riding Hood. ¿Y a dónde vive tu abuelita, Caperucita Roja? Más adentro en el bosque, otro cuarto de hora a pie desde aquí. Su casa está bajo 3 grandes robles. Seguramente conoces este lugar. Frente a la casa hay un seto, contestó Caperucita Roja. The wolf thought to himself, "She is young and tender. It will be a delicious bite. I like it better than the granny. You must be cunning if you want to grab both." El lobo se dijo a sí mismo, «Qué criatura tan tierna, qué buen bocadito. Será más sabrosa que esa viejita. Debes actuar con delicadeza si quieres atrapar ambas».
He walked with Little Red Riding Hood for a while, then said, "Little Red Riding Hood, look at these beautiful flowers around us. Why don't you watch them?" Entonces acompañó a Caperucita Roja un pequeño tramo del camino y luego le dijo, "Mira, Caperucita Roja, qué lindas flores se ven por allá. ¿Por qué no vas y recolgues algunas?" "You don't seem to hear the birds singing sweetly at all. You just walk straight like you're going to school, and it's so cheerful in the woods." "Creo también que no te has dado cuenta de lo dulce que cantan los pajaritos. Vas tan apurada en el camino como si fueras para la escuela, mientras que todo el bosque está lleno de maravillas." Little Red Riding Hood looked around and saw the sun's rays breaking through the canopy. They seemed to be dancing. Beautiful flowers grew everywhere. Caperucita Roja levantó sus ojos y vio los rayos del sol danzando aquí y allá entre los árboles y vio las bellas flores. She thought, "Grandma will be pleased if I bring her a bouquet of flowers. It's still early, I'll be there in time." Pensó, la abuela se alegrará si le llevo un ramo de flores. Todavía es temprano. Estaré allí a tiempo. And she turned off the path looking for flowers. Each time she picked one, she thought that she could see an even more beautiful one a little way off, and she ran after it, going further and further into the woods. Y así ella se salió del camino y se fue a cortar flores, y cuando cortaba una, veía otra más bonita, y otra, y sin darse cuenta, se fue adentrando en el bosque. But the wolf ran straight to the grandmother's house and knocked on the door. Mientras tanto, el lobo corrió directo a la casa de la abuelita y tocó a la puerta. "Who's there?" asked Grandma. "Little Red Riding Hood," replied the wolf. "I'm bringing you some cake and wine. Open the door for me." "Just press the doorknob," cried out Grandmother. "I'm too weak to get up and open it for you." "¿Quién es?" preguntó la abuelita. "Caperucita Roja", contestó el lobo. "Traigo pastel y vino. Ábreme, por favor." "Mueve la cerradura y abre tú", gritó la abuelita. "Estoy muy débil y no me puedo levantar." The wolf pressed the doorknob, the door opened, and, without saying a word, he approached Grandmother's bed and swallowed her. Then he put on her clothes and her hat on his head. He got into her bed and pulled the curtains. El lobo movió la cerradura, abrió la puerta y sin decir una palabra más, se fue directo a la cama de la abuelita y de un bocado se la tragó. Enseguida se puso su ropa, se colocó un gorro, se metió en la cama y cerró las cortinas. During that time, Little Red Riding Hood picked flowers in the woods, and when she gathered so many that she could no longer hold them in her hand, she remembered her grandmother again and headed for her house. Mientras tanto, Caperucita Roja se había quedado colectando flores, y cuando vio que tenía tantas que ya no podía llevar más, se acordó de su abuelita y se puso en el camino hacia ella. When she arrived, she found, to her surprise, that the door was open, and when she entered the room, she had a strange feeling and thought, "Oh my God, why am I so scared? I usually like it at Grandmother's." Cuando llegó, se sorprendió al encontrar la puerta abierta y al entrar a la casa sintió tan extraño presentimiento que se dijo para sí misma, "Oh Dios, ¿por qué estoy tan asustada? Por lo general, me encanta visitar a mi abuelita." She said, "Good morning," but received no answer. Then she went to the bed and pulled the curtains. Grandma was lying in bed.
Her hat was pulled down on her face, and she looked strange. Entonces gritó, «¡Buenos días!», pero no hubo respuesta, así que se fue al dormitorio y abrió las cortinas. Allí estaba la abuelita, con su gorro cubriéndole toda la cara y con una apariencia muy extraña. «Oh, grandmother, what big ears you have! All the better to hear you with». «Oh, abuelita», dijo, «¿qué orejas tan grandes que tienes?» «Es para oírte mejor, mi niña», fue la respuesta. «Oh, grandmother, what big eyes you have! All the better to see you with». «Pero, abuelita, ¿qué ojos tan grandes que tienes?» «Son para verte mejor, querida». «Oh, grandmother, what big hands you have! All the better to grab you with». «Pero, abuelita, ¿qué brazos tan grandes que tienes?» «Para abrazarte mejor». «Oh, grandmother, what a horribly big mouth you have! All the better to eat you with». «Pero, abuelita, ¿qué boca tan grande que tienes?» «Para comerte mejor». And with that, the wolf jumped out of bed and swallowed poor Little Red Riding Hood. As soon as he had finished his tasty bite, he climbed back into bed, fell asleep, and began to snore very loudly. Y no había terminado de decir lo anterior cuando de un salto salió de la cama y se tragó a la pobre Caperucita Roja. Después de su comida, el lobo decidió hacer una siesta y se volvió a tirar en la cama, y una vez dormido, empezó a roncar fuertemente. A huntsman was just passing by. He thought to himself, "How loudly grandmother snores. I have to see if she's okay." Un cazador, que por casualidad pasaba por allí, escuchó los fuertes ronquidos y pensó, «¿Cómo ronca esa viejita? Voy a ver si necesita alguna ayuda». He entered the room, and in the bed there lay the wolf. "Who would have thought that I would find you here, you old sinner?" said the hunter. "I have long sought you." Ingresó al dormitorio y cuando se acercó a la cama, vio al lobo tirado allí. «Así que te encuentro aquí, viejo pecador», dijo él. «Hacía tiempo que te buscaba». He was already pointing his rifle at the wolf when it occurred to him that the wolf might have eaten the old lady and that he might still be able to save her. Ya se disponía a disparar su arma contra el lobo cuando pensó que el lobo podría haber devorado a la viejita y que aún podría ser salvada. So he didn't shoot. Instead, he took a pair of scissors and cut open his belly. He had cut only a few strokes when he saw the red cap shining through. Entonces no disparó. En su lugar, tomó unas tijeras y empezó a cortar el vientre del lobo durmiente. En cuanto había hecho 2 cortes, vio brillar una caperuza roja. He cut a little more, and the girl jumped out and cried, "Oh, I was so frightened! It was so dark inside the wolf's belly." And then Grandma came out alive as well, but she could barely breathe. Hizo 2 cortes más, y la pequeña niña salió rapidísimo, gritando, «¡Qué asustada que estuve! ¡Qué oscuro que está en el vientre del lobo!». Enseguida salió también la abuelita, vivita, pero que casi no podía respirar. Little Red Riding Hood brought large stones and filled the wolf's entrails. Rápidamente, Caperucita Roja trajo muchas piedras con las que llenaron el vientre del lobo. When he woke up, the wolf wanted to jump and run, but the stones were so heavy that they pulled him down and he fell and remained dead on the spot. Cuando el lobo despertó, quiso correr e irse lejos, pero las piedras estaban tan pesadas
que no soportó el esfuerzo y cayó muerto. All three were satisfied. The hunter skinned the wolf and took it home. Las 3 personas se sintieron felices. El cazador le quitó la piel al lobo y se la llevó a su casa. Grandma ate the cake, drank the wine, and recovered. La abuelita comió el pastel, bebió el vino y se reanimó. Little Red Riding Hood said to herself, "As long as I live, I'll never get out of the path in the woods if Mother tells me not to." Caperucita Roja pensó para sí misma, "Mientras viva, nunca más saldré del camino si mi madre me dice que no lo haga."